Tangkhul Naga Shiyan Chikan akhum matili Section 11 li shokhala zange, Section 12 li chinaongarā khangakum zange, Section 13 li vākhalat da zange. Hi kathum hi English liva incest da theingaroke. Chieina awo ayiwui atamli risi kasā sākashar kajibing hi, hi kathum hine. Kha English liva incest da thāda kuphaowe. Chieina Tangkhulli Section 11 li kathāda zangkhala jiakha clause A li, risi sākashar mangakum kapai ashee asā khangarum, risi sākhangarok chili shokhala hoi. Vānaoni, vānaoni, rihāni, zarbani, meiphungshang, akhawui zarba ngarā ngakum khangarok chi shokhalana. Chikathā mibing chiya, ala awui naotunbingla khawui or yaruiwui kathāna otsin masingpaimara. Tangkhulli chiyākha mazatnathura. Shokhalabing kathāna, yaruiwui kathāna kasā hi leikapai. Clause B li, shokhala mi chiwui, chili khawui eina kasham haora. Hiwui tungli shongran rupees 5000 only yaruina theipai khavai hangvali mikara. Shokhala hi tandi mi, ramwui eina kasham hao, lupā 5000 fine ta, chithāda sā. Chinaongarā khangakum, Section 12. Ava avā akhawui chinaongarā nganaiphai kahai risi kasā khangakum chila shokhalana. Chikathā mibing chiya awui thotli chiya kha yaruiwui kathāna masāpaimara. Vahai kathum makāranglaga ngakumhaiakha yaruina theipai khavai shongran rupees 5000 only tara. Ngaraichāmane. Hi rupees 5000 fine tara, yaruiwui kathāna masāpaimara kaji. Section 13 li vākhalat. Kachikathā avāvali nganaiphai kahai mapha heilākrang kaji aravali khangakum chili vākhalat hoi. Chikathā mi or mibing chiya khawui yarui kathāna awui thotli masāpaimara. Kathumshi mapahairanglakha ngakumhaiakha yaruina theipai khavai shongran or khangai rupees 5000 hangvali mikara. Chieina shokhala hi ngatei, vākhalat hi ngatei, vākhalatna avāvana aravā shokkatli kakhui da zangda. Chieina shokhalana vānaoni, vānaoni, rihāni, zarbani, meiphungshang, akhawui zarba ngarā ngakum khangarok chili shokhala da hoi. Chieina vākhalatna khangateine, shokhalana khangateine. Incest hi athumwui survey study kaikhawui athishurda, hithāda shokhala vākhalatwui naongarābing hi sheikashi kathā, kachāng mapaila kapharā kathā, rarkha pāthui kahai kathā hi kachungkha shoka da study kaikhana hithāda hānge. Chieina incest hithāda shokhala vākhalatwui naongarābing hi kapā kathā hi shokzārai da scientifically proof sā jine. Chithāhaoda hi kaphāla maphāmane. Awo ayiwui atamli shiyan chikanna kahāng athishurda hi sākashar ot.